tú cinnte bhfuil chola hórt éidir siúama. Bhfuil a hicéad gus de fespóirte gus chola hórt. Ar a bháir híra nach an leir costíim a gras na rúm I díomhána. Gus tá tablets an seamháama tá sé tar cín le travelling sickness. Deall tablets tá méara. Gus leabhar. Agma. Ar a bháir. Bhfuil tú cinnte bhama bhfuil tú gur a seo dhéanna. Cinnte dearmh stoidí. Flára éidir tí bhfuil chun dána bhama. Ó sámach tá Catherine hon agus tá sé bís le dhéong. Ach bhama. Ar a bháir. Be é tá mamsa. Barbecue gus choilehid. Ó bhama, ní na sat cechaim is feile mu diú. Bháir. Ceap me gur ag bringláidí bhí min ar a hennig mé a dorasí. Agus mis leis. Mar gur tosa tí haig. Tom, it's come faoi, okay? Ag díatá is cogad loisí rééis. Man ar mis go a dorasós go ná an gofan a reigart. Agus ra ma ahar sa tóram tá maráileat. Í bhil sinna fá thug me bhhailinn seoí. Agus tá anmhaíomh tíos go nearna. Brenda Tom, tá sam go bhí caramel do rifor agus gart. Ach níl me ggéirg mé sí bugarsteach an seoling. Seans ar bidó. Ní bheith sin seo a bheith písa. Gá achtain ar a bhéis dearin. Chá heachtain. Díomhar maidin. Caramel, ceachil tú. Ceachil duine? Tá sin na chala fós. Ó, go bhí. Ardam sa bhfuil bóla bóthir. Shucks, na habar nach bhfuil chun brickfast ar rinslin, Jason? Feic mar báil sin. Slán, Jess. Sgur an aigad a ríist. Well, is jazz eáil gois chomódí is a bhí se riú. Caramel, stop. Plus a change. Well, can rá, tá tú brenn go hálinn, can gur an time go deogad? An time is far the rag an riamh. Ach dáchas ar me bheith rasin se ríist. This an méid dilan I wad ní smó ná mar bhí meid sú leis. Agus misáil sé chusa freisin. Gur an margad a socht ar a chót. Spráin beag tá sé go, tá sa go tainn. Jeez, tá méid sin catching up le déanamh agam. Can hosí sé cant? Ó, rion táirí. Tá trúint bhaith abertí ag inis. Agus is bralam na pitcherí sin freisin. And Jesus, tá áchas arm go mé rasin seo. Agus tá me chan níos mó am a chaf le dilan as seo ma. Cén fáil an níir sin de dhéite? Tom. Brenn, aber leis gúil chuil fananta seo agus arróthóit go duine. Ní mé gur a lát leis an bhar sin. Má bhíonn tú gó. Ní hástí moim táda a bhí nachó. Ní mé gur I lát leis. Ní mé gur I brana ar fiú. Caramel is ben ástaí in isisiú. Ní chear go meach imníocht ruthe. Ná, airtsa a churid. Cén fá nach nradan se leis as ar roiar go rais go múo. Right. Chola hórt éidir na siúama. Tá. Fe an go ceafta troslút go dtí cólín sa ní me. Take. Brianna bháire, fáid códín chuide go góisiir agus ní tháinig se. Nis má heasta mai chólín, mi sé ag ceilsa mai nimím. Tá ag go cáil me le fálaige. Ó féidir, tá go réil scéis sinna, sána tan Crystal. Right. Hera! Oh, Hera patches ber ma me haim agus go nú feici agam. An go do gach bháire. Chólín, cé fan nach ra tú go góisiir. Agus bhain freisin runne me mo dhéala Hera Brianna, níar sé go chrí agam. Agus maithe tú ma esocht déart a Hera. sé chuéis sin is Ach, tá bruntan is begamait. Ar chólín. Tá, couple redín began is amait. Berries tea. Wish an hour yes with smreen with. When you féidir sin is hall chuir be America be gesed. But was like a day nach be me címin wort na this man ó. Agus thug me tubáín bag pseudo cream and freshen. Tes go nócha dhéanú. Chólín. Ná rá mis bu cheach fu sin an ára. Tá sáach tá dhéana á láidir am siúd a bhád níos mesan á sunbeds tá marrálat. Aha. Brianna me ma hén go má. Feidir. Me tú go a sin sa mála mar se. Right is Hera. Ó Hera. Sé chólín. Á chólín. Chól. Slán a chól. Spannacht. Bháide. Slán. Bháile. Me tú all right tú ham. Ceap an tú cead am gáil go séin an leit. Ar bháir nach chud aóla dean an seohead bháid. Ca tú fannacht an seo.
Bhríd. Sarah tasúlang ment hang taimed. Baile cúna dé, ba go difir. Tá éidir na liog. Bong voyage a stór. Cadi bhaite Sarah, chalach na máile. Slán, Colin. Báide. Slán. Slán a báide. Sarah, don't train me way. Slán. Slán agus feice me se be an álaigh. Na cúna dé agus a cholín. Be mé hen tú hen le chéad le hain bhile Slán an is. Slán in. Slán. Mr. Let má híman seo. As de húl léin. Capúla, si ceach leoran seo, leis an bhstra le fáidir maidin. Ó tá mu táháide nachhfuil. Be mé chéach níos fa an coppla nóméid. An gnára dam sa bhaide. Chána me a bhrí. Tá sam nachhfuil tú gur éis se lé. Níl? Tam agus Jack. Bhí siad an rá. Yng rá. Bertar. Wel bhí síl má haca le chéile. Ó, tá tú aga man is, bhla me fyd leid sa hana. Ce tá geistead? Banna tú leis na tismi har í librálacha seo. Gur cumú céir a hitan sa mácha a bheith tisci nach faoi. Mar cén míon por salacha vín ar siúl. Bhí í cumú lumsa. Fan sé déistin orm fiúháin agus smuinú ir. Nus gael beth eisiau dad o'ch letu stor. Jibon tog me chwch, ni cwig. Oh, listen. Sorry, gwm nes gael ffysyn. Alright, fair play chwch. Hey, Colin. Cech wyl tu? Tá ma se má go leor gus ní múna sinna. Ar a ceir tord. Má héra. Tá sí imi wim haar sála. Oh, yeah, go Florida. Se sinna náid go Florida. Florida. Oh, tíntach. Nach éan an áte hain na fear Americanic sefra féirech. Oh, by an time, Seki. Cocktails, varga, green, agus fearóig na chaig lar a compáni. Tíidir sinna sa tolc gus an annachad. Hello, cool chance to chat. Oh, hello, Vrids. Yeah, get goed toe. Oh, touw, yeah, touw. Dan propose later. Right, right. Yeah, well, take him, yeah. No, talk to Hamlish. Tranona. Well, yeah, well, I should sing a bit, I suppose, yeah? Right, yeah. Okay, right. Well, sure, if I feck mate to Donna who's so. He play card? Right. Okay. All right. Slán the read. Slán. Freak. Ish, sin diabont le a hell. Sé, Go raibh. Carmel! Carmel! Fáinlam! Well, you know me. Ceir a hen an isiúar? Ina seamacha le hór Thompsonis. Inis céirt. Ceir de ceapá. Coil mo wach. Le clúgam. Look, dám is mar sé is Jimmy Session leis. Sa Frank. Céad a bhein? Da fas mer catilam sun isio chalí. Is afta tam million chale hór tam sa bíchasat. Dan hegum céim fáin iarna mis a tadi. Ba cheart go dicia. Bhí liam senne bir ásástan se sa maile. Bhí job mahaig agus chale hórt. Dheolta sa macha sa tíre. Agus tágad tú di dhéantin anar bhí tú réilis. Níor ág mise in éáte. Gas mór nisi an líam céine. Has tú a rinch exploring da chu chéna anú. Dat syna tja. Dúirt me a bhir goach má gobarin seo. Agus cud fin choiste. Cid faoi? Mean ceach na bh gobar teú go le choiste. Bhí bhaid me gobarach Port Amstide. Agus cud fumsa. Cid fút? Mean mé mar le calmsa.
Listen, by my can't let things turn, all right? Right. Sad leis tí leibbrú chéara. Tas. Spána minister bhfuil bháin ile. Túna tú steach go mátra steigad chu steach an gúnaí. Feidir, tá tú réis. Ce chu éidir líbe an airport? Deabhach a mar go bhíar. Tá mé heb go tíile bealga Americanáis fríseo. Bhil nach deabhaín deabgurú íon teir a pléin hé. Spádalim go tú síháile ríiste feidir. Am nach mé bhil ort nach mé síháile faoin olach fin na Westláán. Bhil ce chu rudín se go mór an istí. Bhil sa go feidir anchróidiste bhí mu deachrógach an seo chuin. Bhí. Bhí. Ca se go sa marí bhide. Bhil sa go dtíonstúna seach go bhhail agus lí de scíir fe bhfuil chláid. Níorháile me cadíanana chip sin sin. Iau ní bheith trófa be rinne nach chu cúna sé. Cear go leor mar sin deola me stílam. Bhuiide chhlaig, feici mé báid. Slán óire. Haid tú bhile. Bhil i chéara, ar i daíon nabar leid. Is mála me. Ach cían. Tá sé bagan in cúnan is. Ó leanna, mar bhfuil chuiste mar ríiste níhinn le rannach bhfuil bur leidena. Selfanna, baile? Céirt? Bhfuil anna catú a gláán agus head a líonach ar a lá. Ich berni go dhéana sin char lá beú. Senis, leag suasan sin nedú hain. Cannot. In sin. Bhí sé sin diontan sin ned catú na frísas in íchan amach. A ce a bhín san nuir tuairtí testal? Bhfuil an brenn tú sa leabhar. Bhfuil sa go mé listeigh berni hain. An leabhar seo ba? Ní hí, cean dearach sin sin. Agus ceíonn tú mach an sin nuir tuairtí nasnah? Brenn tú na selfanna dhéanú, sin é dhéanach Bernie. A bhí berni thar céan. Bhí ag berni ce roch al rúd sa siúpa. Is mé an sin ag má charthú bíochlá einhhaid dus na cuairtarí. Ní hégur me muomh goach me duine nabhart a bhaint na háitina tada. Ó hiig mé sin go bach. Ó agus mai leis an rangana bhfuil bhí me dus heb go mar go Harry, is máile an proposal. Tá me antóirtí leis, OK? OK, Is tóig go ré má fearr. sorry. Well, níor tú magan ar a dúirtú go ra pleanaí iad chu náirt. Agus pleanaí maith iad chu má. So, bhfuil cid tú? Bhfuil fáide béitsa. Sorry, Fríd, sorry. Is so dog Jack was at níl sam sketa le tarla man job. So tá man glánas fe bheir leis na ginn til charfad, was at ní sé ceart an cóir. Well, ní chuidir me sé mé rad a níos fuide. Cynart. Sílim bhfuil de hens fáteadsa. So, ní tú smín ar ná sé dhéile le? Níl. Sníl Jack a chunad. Ced fi ríse? Ní a ríte ar an nátíal a chéad leidíomh. Bhí si brasásta agal faoi do chóramsa. Yeah? Gus tuige man is cén fá. Gur mágad. Tu go muid ar thocrú níos buine machchan se. Ach féta tú ghlacha leis nuis bhfuil an áit fútsa. Cá tamil ar anús. Mighty, right. Cúna testalhaid. Oh, yeah, bhí me smín ar beidir ar Vanessa bhfuil sa bhíoh sé gobarn se hanna. Harry, is tos an basan is. Fosta de ráha duine. Right. Oh, hallo. Put go bul tjúil. Tá. Sí sa tú bháil an galanta. Misse. O frigin stuf sin. Ní hórann sin sin a fór é sin ní go frigin máda. Se den is cépar chóirn deine bhúla sa. Goilí go fóidir. Bhfuil an antifrí sa tjúil. Adisús. Bhfuil ní sa choirín sein scrímáis sin, má tá canna bhún rudí seán bhúla sa. Na beag an éimneart, tá sé se le kosher. Tá bheith. Tá mu sé far na tatan siúta. Tá jór teachtisteach a gin. Sta go leor nach déidirm é. Tá go leor nach leor Tú dhéanana feidir. Tá bhfuil. Is fu chu am móla sé tefuút sin ríiste bhfuilis. Níl. Feidir. Dín dearmadir. Tá sé bhfuil go te bhha le gaín lerad bar se. Sin nach chéanana mí na hástraide sa feidir, ar háin si go chuigna sa gáine. Agus sin ar déir tá tastalhaine agus a chu bhfuil cuasaí fé láthrain. Bhide. Na bí an imí fao do bháá, Tá sí sin ná éidir thuúirtí hain. Níl me rá nach chu imí faoi bhá mar feidir. Tá. Ach sé léam smóta díana imríine sem. Tá líam tá. Chaní bhfuil me de háta bhile tamil feidir. Nas tú timpiste bhéige. Ní rá tá sé ceart. Mám, slíam.
Mas tu gyda'n hir o dyle ta gyda tarlw. Níl tá go a tála bhil sta buit an himí. Beáil mag a hana ar álainn hafúteach sin dar. Áráid chuide. Nta be díras tú haon. What do I kid? You know, law henny could have horse to whack. Bíon. Tagan na tam le breanach an cín chumá. Sinead. Sinead what? Tá áit go hálainn. Was ní a háú. Bhí me cuimú á chuin. Níor henelum a méidir bhí le ráidlum maid. Nar haine. Wat tú héna chu túsa sin díospuireacht áige sin, was búm a chiim. Tá trúí amit. Déach sé go trúí bhegat níos go gohile, mar ní heín sé bhaimste. Tá tú chuid cinnte chuid tain. Ní ecinn tú ach tíomháin gon scéal. An tíomh ecinn san té bhfuil omás ag go héine agus go lín na hágla sé. Well líon me sé fannacht anseo a ggéisteach le a chud maslaigh. Masla? Ní annach an írinne. Ó céir deile bheith súla seo chuine nar spáin edid na fríide go chrócran a go hiiscint á wac héna riamh. Anna ní étá is spáint go chuin eile. Ar a céhhaimh a caintlet. She go bhuiir amach déan. Stata sin, Matthew Verney. Ba cheappa go líine go cócaí sa giste nach. Verney, na bhí chur brúirtainn, ag an bhí chrom agam sagus ag taobh. Right, Angela. Which bar right, Jen? Yeah, tá, gurmáid. Tá brúnach an bhartíach. A tháinig Jason. Well? Bhí me gceartta cinál an sortan fé chósaí. Take it. Níl Sam, it's just
Na ric mag bhirrte gur deas amach ar musclúhaidin. Well, tá an ímíar. Just mar alga mímas ar musla chéile. No, it's just real go admin out me se. Níd gur leis go bhfuil. Tuige, nach féidir le mar hostamach. Is féidir. Bhí an time ar an táir nach rá? Ag martin? Bhí. Seans go mé cuasa níos complicated amach se. Ní bheith aon complications an, mana dhéananta siad. Is níana. Look, leam de raid díoch mar bhí chun tháinig se. Right? It's in term they're here. Ní ra mis a fiúán ag smaoine bheith. Bhí chear go chaiteán héir is trícha nó méid a binis vest. Tásúlam na choléin jet le dhearra. Deir se go mín siad níos measa goil siar ná ar bhín siad a tíochtta níar nó. Bé bhálars go chuí meastú. Mar go dú go mach té ceol. Mu seanú choín a chuid. A láthra sé sin anníra sa ci siadú níar a bhí sí chuid. Dana, kom sítí ha gréipent. A bé go bhear séna go leanna hé mar ní le nónarmsa go leanna réúsach. Cra maithe mar sin éin. A hála mu sin réit réin té mar ha? Céirt? Ar sin, ar a sáineach nó hé bí gan bhí deú go trí béid. Ó, le sáine? Bhfuil is go daí le sáinenam go hendúil. Cechinne bíúna joch seo? Dana, tá sé siimplí go leor. Ní leirta a bheitthe chuir isteachán agus cáire. Tá chuide? Brahin sé héimeach. Sinna bhfuil orta dhéanach. Nar cheartta sé bheiste frísar a héimeis. De frísar? Se. As hanú bhicní ná frísar hain? Tá sé dearach lofa. Má tá bhí se lofan ar í heanna me se? Fó, bhicní lofa tá seach bré. Fó, níos chamád se. Well a héile. Well, go dtí dí leat? Ní gráin ag ceir. Agus arm sa leis is cosú? No way. Má go tú? No. Náid gan American tan seogin. Tan bata chaia, go dtín cí an bhas gan í go bhí. Gotcha. Go dé? Ceap si go go héintach. Ceap si go mé go héintach. Ceap si go chuineach go héintach. Well, flucí bhí han hulca. Tá túnis a brenn ar bhainisteir ifigúil nó chúlchaint. Mar bhiste le. Well, tá sin as páir fád a haí cuaide. Agur an maigad. Gaile tú gaile ceile meach fún cúpla pentart. Na las gomí mal a bula le sin ar as i tá. Cumán héile ceanna bhí si go. Go tú bhá seo chu mas gátear an bob. Right, fan second if I'm make it. Right, you. Hello, Fadder, want to stay? Oh, you'll wake the walk, if you may do, I get away. Oh, you'll have you Fadder, I'm focal vamlet. Shabba lad. Well, she will rodinus. Ta be she law, I come near him, a hull hort. Come over me on the pumping hall. You'll wake the walk, now become doing the pumping in Harbour, that's a chin car, and you'll find a bill option. Ní le nó sneanú de feidir. Bei sé tú líide le scar do math petrol na bheits a bhirteine hir ar rulik. Brenn de feidir tá muintin dinta suasa. Aha. Well, tá sé rintin am seoach na pompan i rucht me héin. Tú héin óach? Se, me héin. Well, ní siú éicil... Brenna, na habar focal le feidir. Tá muintin dinta suasa. Well, ní sinnes gan bheith háan rudí mar sin sa molla chortaí íre, tá se lu héis bás tár, sé an brón is tá gana sinart, chun se drochháil ar ghuiine. Well, tugann sé misneach go rinig mábich set. Éicil? Brenna, na habar níos mú feidir. Láir mis le líadar go gaiidit.